Okej, siemanko, wszystkim z strony Dolo33CEX i witajcie w moim pierwszym odcinku jak używać admina. Tu opisujecie tak: set info, dajcie podłogę, przepraszam, spacja, otwieracie PW, wpisujecie tu swoje hasło i dajecie enter. Jak chcecie to mieć, to wpisujecie bind p, zamykacie, wpisujecie wpisujecie tak amx mod menu i dajecie enter. Ja tego nie będę robił, bo ja mam zbindowane już. I pierwsze to mamy kick, czyli że coś tam ma nick, campi, czy celu w mapę nie robi i się daje kicka i p zbanu gracza. O, tu coś tego. I tutaj mamy tak 5 minut i tutaj macie tak to jedynka, to możemy napisać coś i nam go zbanować. To są 30 minut, obrażasz, 1 tydzień i ban permanentny, czyli takie WH, AIMy, no i puszczanie głosów z telefonu. O takie to się daje bana na zawsze. A chcecie tutaj mamy P, tutaj mamy 3. Tutaj mamy zgładzenie. Jak damy to o 1, to nam zgładzi od razu. Nie wiem dlaczego mi tu pisze zgładzenie, a nie slabi zgładzenie. Zgładzenie, że ktoś tam campi, nie wykonuje celu w mapie albo coś, albo na tekstach campi i tu się daje na przykład 1 i nam to automatycznie zabije. I tutaj mamy 4, czyli przenoszenie gracza. I tutaj macie zmień mapę. Tu mamy D2, a tylko bo to jest only D2 i to jest ten minus. Oj, tutaj mamy głosy na mapę, to już każdy wie. Tutaj mamy podstawowe, czyli o takie hello, przywitanie i tutaj mamy te różne takie do tego się mało używa, bo tu mamy kick, tu mamy 9, komendy stawiają tam pauzę, czyli zatrzymuje serwer i 3 to mamy od nowa rundy. Tutaj mamy 9, o, za chwilę tu Kasia pójdzie z dymem. Tutaj mamy te konfiguracje, to nie wiem co to jest, ale to nie ma nic.
P99 i mi się tu najbardziej przydaje to od 1 do 8, to mi się najbardziej przydaje. No i jeszcze tu ten, ustawienie języka i tutaj macie, jak macie tak 5 jazd, to będzie tam tu pisało na 4, 2 na 3 i 4 i będzie tu pisać po angielsku, a to dajecie czwórkę i szukacie tutaj po polskiego i tutaj macie na jeden swój język i dajecie zapis i język i to już będzie zapisane. Tutaj mamy tutaj ustawienie statystyk, kwanu, bionie, teleporty takie inne, to mają head admini i tyle. No i jak chcecie te moje te bindy, to proste jest. Proste jest wpisujecie tak bind, klawisz na przykład L, B, V, zamykacie i wpisujecie tak say, na przykład jedna kropka, mapa to będzie tu, dwie małpy to będzie tu na środku, gdzie ja to zakreśliłem, to będzie na środku, a 3 małpy to będzie tu na środku i też no na środku mojego ekranu, czyli tu gdzie ten tłumnik jest i trochę tam pod ukosem i to na przykład tak pack hosty, nie, i zamykacie i tyle i mamy tu trzy komendy, czyli AMX slap menu i tutaj wybieramy i no to samo co i tu jest. I druga komenda to jest taka, nie, AMX vote i wpisujecie tu tak, otwieracie coś, wpisujecie tu na przykład pytanie, jestem głodny, no dajecie tak i wpisujecie tak, nie i dajecie tam enter i tutaj na mnie głosujemy. Ok, to w tym odcinku to na tyle i myślę że wam pomogłem to pomóc, bo jestem naprawdę tak, i myślę, że wam pomogłem i na razie. Cześć! A chcecie serię z Counter Strike'a, to piszcie w komentarzu. Elo!